So this is Shamina narrates, and here is a developing story mene you could trend internationally maga kumawako. So background yankhani yukuti dziko la North Korea yapanga Unveiled ma military trucks okwana 50 onsewo ali equipped with ma advanced rocket launcher systems mu movie yokuti iwapasa nthengenenge azongo. So in details according to my international reports zikuonesa kuti ma trucks amene wawa ma mobile missile launcher vehicles capable of firing 600mm guided rockets, and the system imeneyi ikupangidwa design kuti maojen ake azipita patali, maloketi ake azipita patali, and so akhale difficult to detect, ovuta kuti marada adani angaone. And so chinanso chimene chili chopereka tense kwa azungu nchokuti ma rocket launcher amene wawa ali capable kunyamula ma tactical nuclear weapons. So the deployment yonseyi inapangidwa overseen ndi Kim Jong Un muno wake, and it was a public military ceremony mene mudzi amene amapangira anzathu aja chimakhala ngati chisonkhano chachikulu. So why does this matter? Ma military analyst akuti ma truck amene wawapanga enhance kwambiri ability ya North Korea kupanga launch kapena kupanga surprise launch attack kwa adani awo, and zapanga increase pressure kwa maneighbors awo makamaka South Korea ndi ma US forces kapena asilikali a United States amene ali ku South Korea kapena amene ali mu region imeneyi. So the international concern ndiyo kuti this development ikubwera pa nthawi imene ka tension kayamba kukwera pa Korean Peninsula pamene pali North Korea ndi South Korea, komanso pamene international security at large tikuona zimene zikuchitika ku Iran ndi America, tikuona Ukraine ndi Russia mpaka lero, komanso tikuona China ndi Taiwan akukhulanabe. So zikuonekabe kuti ka armless kaja kayambiranso, and if this situation ingapitirire kupanga develop tili pano tikuuza nimene zingakhalire, koma as of now zapanga relax, angozipanga deploy ma tactical locations okuti atafuna kupanga launch apange launch nthawi imene afunayo.